Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлда, Ӏоме вайнах. ХӀара къамел вайнахе ду. Дала Къуръан чохь бусулба нах вежарий бу аьлла, ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза къурайши ву, хӀашими тайпана ву, шен цӀийнан нах, шен тайпана нах, тӀаккха шен къомах болуш болу нах цунна дукха безаш а хилла. Вай нах, вай дерриш а, вай цхьа къам ларалуш ду, хӀунда аьлча генна дайшкахула хьаладахча цхьана дех хьадевлла а долуш, вовшийн буьйцуш болуш маттах кхета а кхеташ, цхьа гӀиллакхаш долуш, хаза дӀа а, хьа а дуккха гергарлонаш долуш, кхузахь Ӏаш, цигахь Ӏаш, тӀаккха дӀай-хьай, тӀаккха дуккха а шаьш бинчу дуьйна схьа баха а баьхна, бала а белла, юккъехь гергарлонаш а долуша, тӀаккха ГӀалгӀай махкахь ярташ йолуш, кхузахь дуккха а гӀалгӀай Ӏена, орстхой Ӏена, дуккха а шайн куьпаш йолуш, дуккха а меттигаш йолуш, хаза барт болуша, таханалц хьабаьхкина вай, цхьана Сибрех а хилла, цхьана Сибрех а дахана, цхьана Сибрех Ӏе а Ӏена, цхьана цӀа а даьхкина вай. Вай цхьана Сибрех Сталино дахийтаро а гойту вай, вайнех цхьа къам дуйла. Вай царах къаста ца динийла. Вай вовшах къаста мегар долуш дац. Вайна юкъахь нохчашна а, гӀалгӀашна а юкъахь долуш долу дазо сацош бина хилла болуш болу и болх, иза юкъера дазо сацош, юкъе дов ца хилийта, питана ца хилийта. ТӀаьхьераш тӀаьхьенна а, тахана цхьаболуш болу нах оцу балхана тӀаьхьа ца кхиахь, тахана цхьаболу питана лело гӀерташ болу нах оцунна тӀехула питана гӀатто гӀерташ балахь а, шина къоман маслахьате долуш, тӀаьхьераш тӀаьхьенна дика а долуша, тӀаккха дуккхачу дуьйна схьа дуьйцуш а, къовсаме а дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш долуш долу дийцар юкъе дӀа а доккхуш, нийсонца охьабиллина хилла болуш болу и болх, иза тӀаккха вайнех къоман массарна а дика ду иза. Амма цхьа бакъ ду. Цу тӀехула хьан оьсал мел дерг дуьйцуш, сий доцуш мел дерг дуьйцуш, ледара мел дерг дуьйцуш, питана хьалагӀаттош долу мел дерг дуьйцуш, мостагӀалла даржош дерг, юккъе цӀе латош долу къамелаш а дуьйцуша, цхьаболу наха цунаха шайтӀан дезар дан лууш бу. Вай кхайкхам бо-кх вайнахе. Бакъволу а барт хуьлу йолуш йолу агӀо, вовшийн мегаш йолу агӀо ларъеш, вовшийн сий лардеш. Нагахь санна шен хьекъал дӀадахана а, тӀаккха шайтӀано сихвина а, шегара цхьа хӀума даьлларг юхаволуш. И нехан юкъ йоькъуш долуш долу хӀуманаш ма дахьара аша. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцинарг барт бара, шу шиннийн барт хиларш меттехь кхозлагӀа ша ву боху Дала, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Къуръан чохь вай вежарий ду боху. Ахьа-м и боху, вайна юкъе мел доккха дийцар хилча, вай вежарий долчуьра дӀа а ца довлуш, иштта вежарий ду. Бусулба вежарий а ду вай, къоман вежарий а ду вай. ТӀаккха цхьана махкахь Ӏаш ду вай. Вай, тӀаккха тахана бакъволу Делан дуьхьа. Цхьана стагана томана а доцуш, цхьана хӀуманна дуьхьа а доцуш, бакъволу Делан дуьхьа, бусулбанех, вайнех барт ларбарна дуьхьа кхайкхам бо-кх. Бакъволу вовшийн сий ларде, вовшийн, тӀаккха вовшийн а ларде, вай вовшийн лар ца дича, вай вовшийн юкъаметтиг лар ца йичи, вай меттана вай юкъаметтиг ларво арахьара цхьа а саг хьавогӀур вац. Веза хилла волчу Дала вай барт цхьаъ бойла. Вай я куьг тӀера, тӀаккха ахь пӀелг дӀаластайча, пӀелг дӀа ца болу тӀера. Вай дерриш а массо а заманчохь вай ма-хиллара, вай нах долччохь вай дуьсур долуш ду. Цундела вайна массарна а хаа дезаш дерг хӀун ду? Тахана дуьнен чу а, кхана къематдийнахь а лело ца дезаш долу хӀума. Нехан сий дойуш, нехан сий тӀекхийдаш, харцо тӀекхуллуш, харцонаш яржош, питана даржош болу нах, уьш Дала цаьрга жоп доьхур ду. ТӀаккха тахана дуьнен чу халкъан герга а, кхана къематдийнахь, маьхьшар-майданахь и нах юьхьӀаьржа а хӀуьттур бу, вай Дала лардойла юьхьӀаьржонах. Веза хилла волчу Дала вай барт цхьаъ бойла, веза хилла волчу Дала вайна юкъе, тӀаккха шайтӀан ловга ца долуша, питана ца хуьлуша, хаза хьекъале болуш болуш нехан хьекъал, ийман долуш болуш нехан ийман, кхетам болуш болуш нехан кхетам хьалха а баьлла, къонахчалла йолуш болуш нехан къонахчалла а Собар долуш болчу нехан собар хьалха а даьлла, Дала дуьненан, къематдийнан барт цхьаъ бойла-кх вай. Дала вочу хӀуманах лардойла. Дала тахана дуьнен чу, кхана къематдийнахь а декъал дойла-кх вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.